قدام الصليب glorjuż tijak. Flimkien mal-Knisja kollha ngħidulek minn qalbna nadurawk Ġesu u nberkuk għax bis-salib imqaddes tiegħek inti fdejtna. Mulej Ġesu, aħna nadurawk, aħna nigglorifikawk mulej Ġesu. Aħna nroddulek ħajr tal-imħabba tremenda tiegħek illi tidher fuq salibek glorjuż. Ninaqdu mal-vuċi u mal-fidi tal-Knisja kollha. U flimkien u bil-qawwa tal-kelma talla insellmulek. Ġesu Kristu għad li kellu in-natura talla ma għadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla. Imma tneżża minn kollox billi ħan natura tal-sir. Sar jixbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħal bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk kallu lleh sas-smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art il-ħlejja kollha jinżlu għarkub tejhom u kull il-sin jistqar Ġesu Kristu u l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Iva mulej Ġesu, bil-fidi tal-Knisja kollha maqudin fl-għaqda tal-imħabba, nadurawk u nigglorifikawk. B'salibek inti fdejt id-dinja. Bil-qawwa tal-ubbidjenza tiegħek fuq is-salib imqaddes, il-Missier ollik u għamlek il-mulej tagħna. Il-mulej tal-istorja, il-mulej tal-univers. Nigglorifikawk mulej Ġesu għax bil-qawwa ta' salibek glorjuż inti sirt għalina l-isbaħ u l-ikbar sinjal tal-imħabba illi Alla għandu għalina. Int li bentalla li ħabbejtna u tajt ruħek għalina. Bil-qawwa ta' salibek mulej Ġesu, inti timlina bl-Ispiritu Qaddis tiegħek. Bil-qawwa ta' salibek mulej Ġesu, inti xxerret fuqna il-barkiet kollha ta' Alla l-Missier. Bil-qawwa ta' salibek mulej ħeġġeġ fil-qlub tagħna, ħeġġeġ fil-qalb tal-Knisja kollha tiegħek id-don tal-Ispiritu Santu, il-mulej li jagħti l-ħajja. Bil-qawwa ta' salibek glorjuż imlina bl-Ispiritu Santu. Ħajjenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Ħajjitlob f'qalbna. Ħajjajjat f'qalbna Abba Missier.
u qoddim is-salib glorjuż tiegħek ħajjistqar b'xoftejna li jint il-mulej tagħna. Ġesu Kristu huwa l-mulej. Bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek maqudin mal-Knisja kollha fid-dinja kollha. Aħna nitolbuk bl-istess qawwa tal-kelma tiegħek. Kristu bata għalikom u ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. U li ebda dnub ma kien għamel u ebda ma kien ħareġ minn fommu. Meta jruħ ma weġibx bit-tajjir u meta bata ma qatx jeddet imma ħalla fidejn dak li jagħmel il-ħaq bis-sewwa. Tabba f'ġismu bid-dnubietna sa fuq il-ewda tas-salib biex aħna mmutu għad-dnubiet u ngħixu għall-qdusija. Bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu. Bil-pjagi tiegħek mulej Ġesu int tfejjaqna illum. Imberkuk mulej Ġesu, nadurawk u inqimuk għal-pjagi glorjużi tiegħek. Niglorifikawk għal-pjagi ta' jdejk, għal-pjagi ta' riġlejk u għal-kustat miftuħ tiegħek. Niglorifikawk mulej Ġesu għal-kuruna tax-xewk li bija int sirt is-sultan tal-glorja minn fuq il-ewda mqazza tas-salib. Niglorifikawk mulej Ġesu għal-kuruna tax-xewk għal-pjagi kollha ta' ġismek, dawk li deru u dawk li ma derux. Imberkuk mulej Ġesu għad-demm tiegħek l-aktar prezzjuż li jint ċerritt għalina minn fuq il-ewda mqazza bħala l-prezz tal-fidwa tagħna. Imberkuk mulej Ġesu għall-ilma u d-demm illi ħarġu mill-kustat imqaddes tiegħek li bijhom int ħsiltna minn dnubietna, naddaftna mill-ħażen tagħna u nissilt il-grazzja tas-sagramenti fil-Knisja mqazza tiegħek. Imberkuk u nadurawk għal-ġismek kollu mislub fuq l-ewda mqazza imdendel bejn sema u art għal-fidwa tagħna il-bnedmin.
تعبى في جسمه بدنوبيتنا صفو إلودة الصليب بشهنا موتو أدنوبيت ونيشو على القدسية بالجريه تيو انتم فقتو بالبياغي جلوريوزي تياك مولاي جسوم انت تفيقنا اللوم تعبى بجسمه بدنوبيتنا صفو إلودة الصليب انت هتفوقك مولاي جسوم الدنوبيت كلها تاعنا tal-passat, tal-preżent u tal-futur. Int ħadd fuqek mulej Ġesu id-dnubiet tal-bnedmin kollha. Id-dnubiet tal-ħsieb, tal-kliem u tal-għamil. F'ġismek fuq is-salib tabbejt bil-ħażen kollu tagħna, bid-dufija kollha tagħna tal-ispirtu, tar-ruħ u l-ġisem. Sallabt dnubietna mas-salib. Kissirt id-dnub tagħna bil-qawwa ta' salibek. Ħassart il-kont tad-dejn tagħna ma' Alla l-Missier. Il-qana mulej Ġesu dajfa u midinbina u bil-qawwa ta' salibek naddafna mid-dnub tagħna. Aħsinna b'demmek l-aktar prezzjuż. Aħsel mulej Ġesu il-moħħ u l-qalb tagħna, idejna u riġlejna minn kull dnub illi jweġġa' il-qalb tagħna. Bil-qawwa tal-pjagi glorjużi tiegħek eħlisna u kisser kull rabta ta' dnub fina. Eħlisna mulej Ġesu mill-feriti ta' dnub. Kisser mulej il-ktajjen li ħloqna bid-dnubietna. Bil-qawwa tal-ilma u d-demm li ħarġu mill-kustat imqaddis tiegħek. Kisser is-seta tad-dnub fuqna. Naddafna mulej Ġesu. Aħfer id-dnub tagħna. Eħlisna minn kull rabta tad-dnub. Aħsinna b'demmek l-aktar prezzjuż u għamel minna ħolqien ġdid. Skont qalbek midruba fuq il-ewda tas-salib. Tabba b'ġismu
بدنوبيتنا صفو إلودة الصليب بشهنا موتو أدنوبيت ونعيشو على القدسية دولنا مولاي جسوم بالدية تصليب جلوريوس دولنا مولاي جسوم بالدية الاسبيرتو قديس ليخرج بابوندانسا فللما والدم من الكوستات مفتوح دياك دولنا بالدية الاسبيرتو تياك باش نعيشو سكونت القلب تياك سكونت الريدة تياك بالقوة الكلمة تياك وبالقوة الزنبيو تياك مسلوب على حتيتنا لا يضع قدمك تزل لا ينعسها كريستو باتا وهليلكم أزنبيو باش تمشوا فوق الباس تياهو قوينا بالقوة ترمندة الاسبيرتو تياك ليوفرط الصليب مقدس تياك وليعمل منا خلقين جديد خلقين سكنت قلبك طابة في جسمه بدنو بيتنام صفو إلودة الصليب بشهنا نموت ودنو بيت ونعيشو على القدسية بالجريه تيو انتم فقتوا بالبياغي جلوريوزي تياك مولاي جسوم انت تفيقنا اللومة فوق صليبك جلوريوس مولاي جسوم انت تبيت بالمارت تاعنا بالمارت تاعنا تالسبيرتو تالروح وتالجسم نرس أوليك بالفيدي كريستو مسلوب علينا وفي الكوستات مقدس تياك انقادوا المارت تاعنا انقادوا مولاي المرضى كلها المرضى اللي قاعدين في ديارهم المرضى اللي قاعدين في السبتاريات المرضى مولاي جسوم اللي قاعد يعيشوا الآخر مومنتي تالهيا تاعهم أقعدهم مياك مولاي جسوم كومبلي في الجسم تاعنا داك اللي ينقص فينا من الباسيون تياك الجيت تاعنا ستاس الجيت تاع الكنيسيا الجيت تاع البنادمين كلها لا يضع قدمك تزل لا
kun preżenti mulej Ġesu fil-ħajja u fil-persuni kollha li qed iġorru s-salib tal-Mart. Bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu. Bil-pjagi tiegħek mulej Ġesu int fejjaqna illum. Ħares lejn il-morda tagħna. Fejjaqhom mulej Ġesu. Fejjaqhom skont ir-rieda vera u mqazza tiegħek. Fejjaq skont qalbek. Skont ir-rieda tiegħek mulej Ġesu. U dan nitolbuh bil-qawwa ta' mħabbtek. Għal-meriti tal-ubbidjenza tiegħek li waslitek sal-mewt u sal-mewt tas-salib. Dan nitolbuh għal-meriti tal-pjagi glorjużi tiegħek. Għax bil-pjagi glorjużi tiegħek mulej int tfejjaqna illum. Ħen għalina mulej Ġesu. Qadirna mulej Ġesu. Farraġna u qawwina Kristu mislub għalina. Inqedu mulej Ġesu id-dufijiet tagħna. Inqedu quddiemek mulej Ġesu ir-rabtiet negattivi tagħna. Inqedu mulej Ġesu kull rabta mar-rabja, kull rabta mal-mibeda. Inqedu kull rabta negattiva mulej mad-droga, mal-alkohol, mal-lob tal-azzard. Qudiem salibek mulej Ġesu aħna nqedu kull rabta negattiva li ħloqna aħna l-bnedmin. Inqedu mulej Ġesu id-batija ta' dawk kollha li jgħixu ma' persuni marbutin b'mod negattiv. Ma' salibek inqedu il-ktajjen li jasruna. Kull rabta negattiva mulej Ġesu li mhijiex skont il-qalb tiegħek. Bil-qawwa ta' salibek eħlisna mulej Ġesu. Bil-qawwa ta' salibek glorjuż kisser mulej il-ktajjen tar-rabtiet negattivi li ħloqna aħna stess. Bil-qawwa ta' dbatijietek. Bil-qawwa ta' demmek li xerrit sal-aħħar qatra. Fejja u weħles mulej Ġesu skont ir-rieda tiegħek. Skont l-imħabba tiegħek. Bil-qawwa ta' salibek. Bil-qawwa tal-pjagi glorjużi tiegħek. Tabba f'ġismu bidnu bietna
sa fuq il-ewda tas-salib biex aħna mmutu għad-dnubiet u ngħixu għall-qdusija. Bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu, bil-pjagi tiegħek mulej Ġesu int tfejjaqna illum. Żomna u ħarisna fil-kustat imqaddes tiegħek. Inqedu t-talbiet kollha tagħna f'ġembek miftuħ għalina. Fil-qalb tiegħek midruba l-ħtijietna inqedu l-ħtiġijiet tagħna, l-ħtiġijiet ta' daw kollha li nħobbu. Il-ħtiġijiet mulej Ġesu ta' daw kollha li jitolbuna minn qalbhom, nitolbu għalina quddiemek. Imberkuk mulej Ġesu, inroddulek ħajr, insebħuk, inqimuk u nigglorifikawk, għax b'salibek inti fdejtna. Nigglorifikawk Kristu mislub għalina, għax int li bentalla mamul bniedem, int li bentalla l-ħaj li taħfrinna u tħenna lina. Int l-erf u l-qawwa talla, int il-qdusija talla, int ir-raj it-tajjeb li tagħti ħajtek għalina illum. Int il-qawwa tagħna, int il-ferħ tagħna, int l-għena tagħna. Int mulej Ġesu mislub għalina il-fiduċja kollha tagħna. Int il-ħobs tal-ħajja, int l-ilma li jaqtalax, int Ġesu li tħobbna u tagħti ruħek għalina. Inroddulek ħajr mulej Ġesu għax bil-ġrieħi tiegħek int fejjaqtna. Bil-pjagi glorjużi tiegħek mulej Ġesu int fejjaqna illum. Inroddulek ħajr mulej Ġesu u minn qalbna nitolbuk, o Alla, l-aktar oli u glorjus dawwa l-dlamijiet ta' qalbi, sawwab fija fidi retta, tama ċerta u mħabba perfetta. Għatini li nħossu nara flilek biex nagħmel ir-rida vera u mqazza tiegħek. Amen.